עזוב את הדגל! הלו! הלו, זה מי? עורב! היי! אנרכיסט! הלו! מה זה? עזוב את הדגל, בחייאת! אני בשוק. עורב! מה? אני בהלם. אני בשוק. קראו לי את כל הדגל. זה דגל ישראל. Everyone knows crows are smart. They recognize faces, they can make and use tools. Corvids are mischievous, playful, and extremely intelligent. They use tools to forage and to solve complex problems. They can also recognize faces and can hold a grudge against someone who was rude to them for several years. This is pure anti-Semitism. עזוב את הדגל!